Hola amiguitos, ¿cómo están? Yo tengo un dibujo para ustedes. Empecemos con eso. Es tan fácil. La gallina cacadea y dice cacadá, cacacaca. Y el conejo chilla y es... Empecemos. Muy bien. El elefante es Barrita y ella hace ese ruido. Muy bien. Y el león ruge. ¡Guau! Wow. El león, El oso. el oso ruge. El oso. Gruñe. Muy bien, mi amor. Ya vas. Hasta luego. Besita.